Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin ya rabbal alamin. Kembali pada malam hari ini kita selalu memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena limpahan taufik, hidayah dan inayahnya jualah kita kembali dapat bersama-samanya dikumpulkannya di tempat yang mulia dalam acara kita, acara rutin majelis salawat, majelis ilmu agama. Mudah-mudahan setiap perkumpulan kita ini menjadikan Allah ridha lawan kita dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam selalu kita curahkan dan kita limpahkan kepada junjungan kita, penghulu kita, baginda Nabi Muhammad, serta keluarga, sahabat dan pengikut jejak langkah beliau dari dulu hingga sekarang ke akhir zaman nanti. Yang ulun muliakan dan sama-sama kita muliakan, para habaib, wabil khusus malam ini telah berhadir Habib Abdurrahman Al-Habsyi yang sudah tidak asing lagi lawan kita karena beliau pernah sekali sudah hadir, dan Habib Mustafa Al-Habsyi, Habsyi yang baru pertama kali berhadir wadah kita. Alhamdulillah, suatu kehormatan yang luar biasa lawan kita di kampung kita pada malam hari ini dihadiri oleh juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang yang membaca Maulid Al-Habsyi itu banyak kelebihan-kelebihannya. Apalagi malam ini kita membaca Maulid Habsyi yang mana juriat Rasulullah hadir di sini. Bahkan dalam riwayat dikatakan, apabila ada di suatu majelis hadir salah satu daripada juriat Rasulullah, maka Rasulullah akan hadir di sana. Mudah-mudahan ini pertanda majelis kita dirahmati oleh Allah, pertanda majelis kita dicintai oleh Rasulullah, dan mudah-mudahan kita selalu istiqamah dalam kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Dan yang ulun muliakan dan ulun hormati juga para alim ulama, guru agama, dan alhamdulillah wabil khusus pada malam hari ini tidak disangka kawan kita, salah satu guru kita, Ustadz Said Abdillah. Alhamdulillah, pada malam hari ini pun ikut hadir di sini, dan mungkin ini pertama kali sampai ke dalam sini. Mungkin dahulu bisa pang sampai waktu banjir di hilir sana. Mungkin Amat nih pinandu. Bisa membagi sembako, dibagi-bagi lawan urang nang terkena musibah banjir. Tapi sidin itu bepakaian kada kaya ini pakaian. Dan beliau salah satu daripada Nah, diwaraakan dikatik dulu. Jadi perjuangan beliau membantu para habaib itu luar biasa, Bib. Beliau. Dan rancak para habaib yang hadir di rumah sidin di Kubah Taniran. Nah, alhamdulillah. Dan tampulu bahasa kitanya, bahasa Indonesia aja orang mumpung, ya lah. Mumpungnya tampulu, ya aja lah. Tampulu sidin ada malam hari ini, maka kita kanakan minta bacakan manakib Guru Sekumpul. Nah, ndak boleh kada. Para keluarga sekalian rahimani wa rahimakumullah. Sungguh tidak tersangka atau luar biasa kita datangnya juriat Rasulullah dan datangnya ustadz atau guru kita. Mudah-mudahan ini tadi sekali lagi menjadi tanda kebaikan, keberkahan yang melimpah lawan kita. Dan mudah-mudahan kita minta doakan lawan habaib khususnya, mudah-mudahan kami ini istiqamah dan disihatkan selalu. Dan mudah-mudahan Habib khusus doakan kami, mudah-mudahan ulun apabila melihat kaya ini nah tapikir pulang, jaka ditambah bakas itu tuh pelatar. Sian buhan bibinian lah. Kaina kita tambah sampai situ. Mahadang Habib mendoakan dulu. Tahu Habib mendoakan nah kabul sidin. Kalau pang buhan anggota Habsyi ini tasipak napa kah? Luka betis. Ujung merawat itu pulang. Mudah-mudahan. Karena ada salah satu, mungkin salah satu daripada juriat yang dahulu mengatakan lawan kita, pernah hadir di sini, cuma kada hadirnya tuh kada di waktu majelis, hadir singgah. Dan beliau pakaian biasa aja, kada disangka daripada juriat, kada disangka daripada keturunan Datu Kelampayan, dan mengatakan, kita minta izin kegiatan kita ini baku kumpulan aja. Nya arti majelis itu bakumpul kalo. Majelis ilmu bakumpulan di situ. Termasuk urang bararamian takumpul jua ngaran majelis jua. Tapi lain, ada majelis nang mengandung diturunkan rahmat dan berkah oleh Allah, ada majelis nang mengandung ajab dan musibah atau bala nang diturunkan Allah. Ujar sidin napa? Insya Allah, insya Allah kaina sampai ka situ. Ulun jar ulun kada mahandaki jua sampai ka situ. Nang panting kita kawa istiqamah, kawa bermanfaat ilmu itu, itu nang iya. Nah, tandanya itu napa? Alhamdulillah nih bagagamatan. Sekedar tahaddus bin ni'mat. Alhamdulillah guru lah. Malam ini apa tadi siang, Habib lah. Sekadar tahaddus bin ni'mat bakisah. Alhamdulillah siang tadi ada datang salah satu daripada donatur nang maatari handikim. Handikim ngarannya? Hah? Handikam lah. Nah, no, nang dioperasikan operator itu nah. Alhamdulillah itu kurang lebih harganya jut-jutan. Ulun batakun semalam tuh kurang lebih 4 juta. Alhamdulillah ada dari kaya urang jua tuh. Binian melihat, nah, nang Habib nang langkar, nang bungas melihat. Guru apa melihat nih, guru kita nih. Tapi guru kita nih sudah babini pang sidin. Habib udah jua Habib lah. Tapi kada apa-apa pang biar nambah jua. Nah, sekadar kita bakisah aja tuh. Alhamdulillah. Nah, kalau kaina pulang, kita kada berharap jua. Kita berharap lawan Allah Ta'ala. Ma apabila Allah Ta'ala menggerakkan hamba hatinya itu, maka kawa inya menolongi kita. Jadi jangan putus asa mangisahakan, bapadah-padah, mangajak untuk urang berbuat kebaikan. Termasuk urang itu supaya menyumbang ini, menyumbang itu, kita mengajak. Meskipun banyak dahulu nang ujian cobaan tu, kada gampang-gampang pang. Napa jua bapinta-pinta kaya itu. Dan alhamdulillah kita kada bisa bapinta-pinta. Cuma urang nang paham. Ada jua pang handak bapinta proposal, Bib ai. Sampai wahini kadada nang tambusnya. Tambus aja pang, cuma kadada nang. Iya. Alhamdulillah. Nah, kita sedikit meneruskan pengajian kita tentang ilmu fikih. Semalam sudah pertemuan yang dahulu itu masih penjelasan tentang rukun-rukun sembahyang. Halaman Hai? 26. Asa liwat sudah. Wah. Tuh, 37. Tertib. Nah. Itulah. Itu di bawah sunat-sunat ab'ad. Iyalah. Profilnya kalau dimati itu. Diam ya. Pertama, membaca kunut pada rakaat kedua sembahyang subuh dan i'tidal pada rakaat akhir sembahyang witir. Itu maandak kunut tuh. Nah, jadi kada karasaan kaina nih. Malam ini malam hidup 1 Sya'ban. Nah, alhamdulillah Habib nih ada membawa amalan-amalan nisfu Sya'ban. Nah, sambil menjelasakan lah. Ini amalan nisfu Sya'ban, jar hidin siapa handak silahkan. Dan ini sukarila haja mahadiahi higin hidin. Jadi sukarila tuh paham haja dah. Artinya kada batikas. Mulai 1.000 sampai 100.000. Dan ini ada ayat-ayat ruqyah syariah. Ini ayat-ayat ruqyah syariah. Kami bibai hanyar apa, malam Sanayan dahulu tuh bapandir handak maadakan ruqyah masal nang Aswaja tuh. Nah, malam ini sudah dijurungi hidin ayat-ayat ruqyah. Jadi bilanya pian mambaca ini maruqyah saurang nih. Bagus, artinya napa? Bagus nih ruqyah syariah, amalan-amalan. Amalan itu doa-doa atau jikir-jikir nang kita baca itu udah jadi pahala udah. Nah, bagus nih. Dan ini ujar sidin pesannya hadiahnya 15.000 sebuting. Kembali tadi. Membaca kunut pada rakaat kedua sembahyang subuh itu hukumnya sunat ab'ad. Sunat ab'ad lah. Artinya beda tah. Jangan dipadahakan kunut itu fardu. Atau jangan dipadahakan kunut itu rukun. Kada jadi alasan kaina. Napa ja ikam jadi malandau tarus? Jam 7 hanyar bangun. Itu minta kena sahwat. Ada nang jam 9, jam 8. Takoni, aku kada kawa sembahyang subuh. Napa gerang? Kunut kada hafal. Ujar. Padahal kunut itu sunat ab'ad. Jadi amunnya kada hafal dulu, kada kawa, kada papa tuh dulu. Sambil ai mahafal. Tulis ganal-ganal. Andak di atas nah. Boleh aja lah. Yang kunut. Bagusnya sembahyang berjamaah. Maandaknya tadi bana. Pada rakaat kedua sembahyang subuh. Dan pada rakaat akhir sembahyang witir. Nang dikerjakan di bulan Ramadan itu cuma nang ka-16 jala. Yalah. Nah, sembahyang witirnya tuh. Ini amunnya kawa jualan aja mah barataan di pasar ni rancak udah. Sembahyang witir tuh jangan ditinggal. Biar sarakaat. Basembahyang sunat tuh bangkit sarakaat. Amunnya kada kawa jua manggawi di langgar pas ka rumah. Kalah di langgar aja. Di langgar itu amunnya bahasa Indonesianya kada digawi ya lah. Di langgar aja. Aku ni ja buhannya ai, sembahyang ni kada ham. Amunnya di kampung, aku di langgar tarus sembahyang ni. Maja kawan harat. Dikira kawan berjamaah tarus. Amunnya aku musafir, bilanya kada kawa aku kadaan pang. Ada kita kadaan tuh di kada. Ada ini kada tuh kada pang. Namanya liwar banar tuh. Nah, paham dah jelas. Yang kedua berdiri. Apa itu? Mau belajarnya? Bagi kunut tersebut. Yalah. Nah, jadi menggawinya tuh waktu berdiri. Yang ketiga membaca tasyahud awal dan duduknya. Nah, ini ingatakan lah, tasyahud awal dan duduknya itu sunat ab'ad. Jangan dibuat di rukun situ. Nang keempat bersalawat atas Nabi pada tasyahud awal dan keluarga Nabi pada tasyahud akhir. Itu sunat ab'ad. Nah, jelas saja udah berataan, paham aja. Mudah-mudahan diberi taufik hidayah, mudah-mudahan kita diberi pemahaman, dan mudah-mudahan istiqamah dalam amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu sekedar penjelasan kita tentang sunat-sunat ab'ad, dan insya Allah kita lanjutakan di pertemuan akan datang. Dan marilah kita dengarkan bersama-sama pembacaan manakib yang akan kita mintakan kepada Yang Mulia Ustadz Said Abdillah, dan mudah-mudahan kita beri waktu 60 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi abdihil mukhtari man da'ana ilaih bil idni wa qad nadana, labbaika ya man dallana wa hadana. Sallallahu wa sallam wa barak alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dzarratin alfa marrah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita cintai, Sayyidil Habib Abdurrahman Al-Habsyi wal Habib Mustafa Al-Habsyi, mata'anallahu bih, mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan badan beliau, jasmani wa ruhani beliau, dan mudah-mudahan Allah murahkan rezeki beliau, dan mudah-mudahan Allah kabulkan hajat dunia, lebih-lebih hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini dapat mengambil keberkahan dari mereka. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai, guru kita Al Ustadz, Ustadz Jamjuri, yalah. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan badan beliau, Allah murahkan rezeki beliau, dan Allah kabulkan segala hajat beliau, hajat dunia dan hajat akhirat, dan mudah-mudahan Allah tambahkan rezeki beliau, baik itu rezeki dunia ataupun rezeki akhirat, dan ditambahkan segala-galanya. Nah, terserah sidin handak ditambahi apakah. Kada wani jua ulun nyambat. Insya Allah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah telah mengumpulkan kita di tempat yang insya Allah dipandang dan dinazar oleh Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebenarnya ulun sadar dan sangat sadar kada pantas bahkan duduk di muka. Harusnya nang kaya ulun ni di buncu-buncu sana haja atau di pelatar. Kada pantas, merasa kada pantas, apalagi sampai berbicara di sini sangat sadar. Namun karena perintah, ya kalo, karena mengkabulkan hajat paguruan, nah, handak kada dikabulakan kalu katulahan, handak dikabulakan ya kaka ini ti pang. Nah, jadi ulun minta halal, minta ridha, Mungkin ini saja. Masya Allah. Inggih. Rencana sidin 60 menit ya. Jadi, ulun besiap tapih handak bukah tadi udah padahal handak keluar. Masya Allah, ulun bukan ahlinya, bukan, ya Allah, ya Rasulullah. Hina banar ya kalau disuruh baca manakib pulang nah. Masya Allah. Niatnya handak hadir di sini haja, handak hadir jadi jamaah, baca maulid, baca salawat sama-sama. Tapi ditambahi chat sidin, munnya kawa sepatah dua patah aja. Aku kada paham jua sepatah dua patah tu napa. Inggih. Ya, takdir Allah ya kalau ngaran ini pang udah nah diunjuki mic ya tapaksa ai. Apa nang keluar itu mudah-mudahan nang baik ya kalo. Nah, amun ada nang baik itu nang diambil, nang kada baiknya jangan didangarakan. Nah, Masya Allah. Alhamdulillah, Masya Allah, ulun lihat di sini barataan wajah-wajah pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana ulun melihat dan ulun merasakan sendiri dengan hati ulun. Masya Allah, buhan pian sabarataan ini pecintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kecintaan kita ini sampai terbawa hingga akhir hayat kita nanti. Mudah-mudahan akhir hayat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang hadir manalakinakan jenazah kita nantinya. Karena kadada lagi nang dapat kita harap, nang kita harap-harap syafaatnya kecuali syafaatul uzma Habibuna Muhammad sallallahu alaihi. Kadada yang dapat menyelamatkan kita, harta kita, bini kita, tetangga, laki, semuaan kadada nang kawanya menyelamatakan kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para nabi ketika di padang mahsyar, kita semua itu diarak, kita semua berjalan menuju para nabi untuk meminta syafaat sampai kepada Nabi Adam dan nabi seterus-seterusnya sampai kepada Nabi Isa, semuaan kadada nang kawanya, kadada nang waninya, sampai kita kepada nabi kita nang tercinta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sidin berkata, "Ana laha, ha, ana, ana laha, ana, ana laha." Itulah Rasulullah. Nang mana sidin di akhir hayat sidin masih mangganang lawan kita sebagai umat. Bahkan suatu riwayat sidin pernah menangis selama 6 jam menangisi kita sebagai umat. Masya Allah. Tinggal kita haja lagi ya kalo sebagai umat, kaya apa balas budi jasa kita terhadap Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah kecintaan kita ini sudah mencapai mahabbah lawan Rasulullah? Apakah hanya sekedar kata-kata? Apa hanya sekadar ungkapan aja kita ni cinta lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sungguh majlis itu mulia karena ada disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di surga itu pian kada harapan wangi, kada harapan nikmat, terkecuali di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, pada malam hari ini majelis guru kita kedatangan anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana jikalau Allah tampakkan hakikat dzurriyyah Rasulullah, jakanya Allah tuh tampaiakan hakikatnya nang sabujurnya anak cucu Rasulullah, maka kita akan merangkak lawan mata menuju mendatangi sidin. Masya Allah. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan sidin, kita kawa mencintai sidin. Dan di antara beberapa tanda cinta kita tuh lawan Rasulullah itu bukan hanya sekedar aku cinta, aku cinta, baca salawat, baca salawat, ya Rabbi salli ala Muhammad hari-hari. Itu memang tanda jua, cuman ada beberapa kriteria orang nang disebut jatuh cinta, ya kalo. Nah, nang pertama napa itu? Orang nang bujur-bujur cinta itu yang pertama harus mengenal. Tak cinta maka tak, salah. Tak kenal maka tak sayang. Contohnya haja pian lawan kekasih nang ada di dunia nih, kekasih nang sementara ya kalo. Kekasih nang iya kaya itu ti pang udah nang itu. Pian amunnya kada kenal hakun lah, ikam kujuduhakan lawan Aluh lah. Nang urang Sampit tuh hakun lah. Kada tahu-tahu ya kalo di Sampit, hakun lah. Karena apa? Karena kita kada kenal. Kaya itu jua lawan Rasulullah, kaya apa kita handak mencintai sidin kalau kita sendiri kada kenal lawan sidin. Nah, maka hendaknya tingkatkanlah pengenalan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik secara zahir ataupun secara batin. Secara zahir iya nang di sirah nabawiyah, Rasulullah lahir di Mekah, wafat di Madinah, lahir 12 Rabiul Awal, anaknya Sayyidah Aminah, putranya Sayyidina Abdullah, itu secara zahir. Dan kita harus juga mengetahui Rasulullah secara batin. Yang mana Rasulullah itu bukan hanya nabi nang terakhir. Rasulullah itu disebutkan, kada ingat ngaran kitabnya, insyaallah. Bahwa Rasulullah itu nang pertama diciptakan oleh Allah. Buktinya di mana? Di Simtud Durar jua kalo dibaca di pasal waqad ana. Qala ya Jabir, innallaha khalaqa qabla asya nur nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Ujar Abah Guru Sekumpul jua, kita ni perlu tahu tu dua. Napa nang pertama diciptaakan Allah dan napa alam semesta ini diulah dari apa? Napa nang pertama diulah oleh Allah ialah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari tajallil haqqi ilahiyah, tajalli daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah itu nang pertama berpindah dari sulbi Nabi Adam, sulbi Nabi Nuh sampai ke sulbi Abdullah, itu nur Rasulullah hanyar bazahir. Nah, itu. Jadi wajib kita mengetahui Rasulullah baik secara zahir ataupun secara batin. Mudah-mudahan Allah berikan kita pengenalan nang sempurna, walaupun kada mungkin ya kalo kita kawa melihat hakikat Rasulullah terkecuali kaina di surga kita tahu tu hakikat Rasulullah. Nang kedua, tanda orang cinta itu ialah mengikut. Orang nang cinta lawan Rasulullah itu pasti akan mengikut atau mengerja nang ngarannya sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa nang mengikuti sunnahku, maka dia mencintaiku, dan barang siapa mencintaiku, dia akan kekal denganku di dalam surga. Nah, ini mengerja sunnah ni nang kita mulai luntur, kita mulai lalai dalam mengerja sunnah. Sunnah nang halus-halus gin sudah banyak nang luput. Di antaranya napa? Nang paling banyak dilupaakan oleh umat Rasulullah nang mengaku cinta lawan Rasulullah itu napa? Nang paling dicintai Rasulullah benda itu napa nah? Siwak. Kita mengaku cinta lawan Rasulullah. Nah, alhamdulillah Habib ada membawa siwak ya kalo nah, insyaallah. Nah, itu benda nang paling, ujar Rasulullah, jikalau kada memberatakan umatku, siwak ini aku wajibakan. Tapi kita ngaku cinta ya kalo, ngaku cinta, tapi sunnahnya kita lalaiakan. Minum kada baanu, minum tangan kiri sambil berdiri, bakamih berdiri, itu sunnah nang halus-halus. Bakamih sambil bukah, katakutanan ke belakang. Jurang aku hanyar melihat kuyang ya malam tadi jar. Hanyar am jar. Umbaya melihat pinda umbayang sadikit, maka hanyar satangah bakamih bukah. Jangan handak babasuh nintu. Mangantup haja kada sampai saya tanu, takasak di saliting ha pulang. Takuriak, masya Allah. Nah, mangarja sunnah, tanda urang nampak banar itu ya mangarja sunnah. Urang nang cinta atau bujur-bujur cinta lawan Rasulullah. Nah, itu mangarja sunnah. Ulun kada tabaca saku nah, bingung. Sadikit haja kena ya kalo, Guru lah. Bingung handak mulai mana mambaca ini nah. Inggih, tiba-tiba disurungi sidin ini nah. Jaka disurungi sidin bini anum kawa haja. Oh. Gaya Guru lah, masya Allah. Ulun ni mah nu asa kada nyaman jua dipadahakan babini tarus nih, udah babini ja, orang badiam aja, Guru, ya kan. Masya Allah. Jadi mangarja sunnah nang halus-halus tuh. Rasulullah tuh idolaakan, jadiakan panutan. Rasulullah tuh sukanya warna apa? Gawi. Rasulullah suka warna putih, warna hijau. Nah, itu Rasulullah katuju, jangan kita malalain warna ungu. Menuruti artis anu aja. Oh, warna ungu tuh pun janda. Belu ya kalo. Seapa kita kuat tuh, nah, itu Sayyidina Umar bin Khattab pian saking luar biasa, kada maingat apa-apa lagi. Sidin itu paling kada katuju lawan waluh putih. Nang kaya apa kah waluh putih tuh? Waluh banyu kah? Atau pokoknya waluh lah. Limbah Sayyidina Umar masuk Islam, malihat Rasulullah makan waluh lahap banar. Mulai saat detik itu ja Sayyidina Umar, aku paling katuju makan waluh. Padahal kada katuju banar pian hidin makan waluh. Sayyidina Umar tuh paling benci. Tapi ketika kekasihnya melakukan itu, semua terasa indah. Nah, itulah gambaran orang nang cinta. Selanjutnya napa, ulun kada panjang lebar lagi nah, bulik anu jua takutan kalandungan. Kalu disambang bubuhan di warung jablay itu nah singgah ja, ulun manu kada tahan, hakun singgah. Masya Allah. Ih, kada nang manumbur lah, bubuhan FPE ni ja umpat singgah. Kada apa kalo, Guru, leh bamik nah. Biar dicari urang, ulun haja to, jangan pian. Atau nih kan nih, ya jua. Ulun takutan jua. Masya Allah. Kada apa kalo, Guru, leh. Inggih. Ayo ulun siap aja, Guru. Lawan pian tapinya. Tanda nang ketiga tuh. Padahal banyak lagi. Nang pertama tadi mengenal, kedua mengikuti sunnah Nabi Muhammad, nang ketiga itu mencintai dzurriyyahnya, mencintai keluarganya. Itu nang paling utama, hadiah daripada Rasulullah nang diwarisakan sidin. Satu-satunya setelah ilmu nang dihadiahakan sidin napa? Mawaddati fil qurba, anak cucu sidin, dzurriyyahnya Rasulullah. Kita cintai, kita sayangi, nang kaya apakah? Kita jangan melihat perilaku akhlaknya. Kalau ada akhlaknya nang bertentangan, jangan diumbati, bertentangan dengan syariat. Tapi kita tetap wajib cinta karena di dalam awaknya itu mengalir darahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana bila ada di dalam itu darahnya Rasulullah, pasti dan pasti itu kada bakal disentuh api neraka. Dan tadi ulun sebutakan, bila kita tahu kemuliaan anak cucu Rasulullah itu, maka kita akan merangkak pun lawan mata siap jakanya ditampaiakan oleh Allah hakikat daripada bubuhan sidin. Untung banar kita nang hadir, nang hakun beparak lawan anak cucu Rasulullah, apalagi nang hakun membantui anak. Ujar Rasulullah, barang siapa nang membantui anak cucuku dan anak cucuku itu kada sampai atau kada sempat membalas jasanya, maka aku kaina di akhirat nang membalas jasanya. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jangan handak menyakiti anak cucu Rasulullah walaupun sedikit. Jangan coba-coba. Karena apa? Di dalam hadis itu, walaupun seseorang itu tawaf, nah, kada beampihan tawaf, kada beampihan salat, kada beampihan sujud, dari Rukun Yamani sampai Makam Ibrahim, kada beampihan inya beibadah haja di sekitaran Ka'bah itu nah, kada beampihan. Itu luar biasa. Pian sekali haja beibadah di kota suci Mekah itu balasannya 100.000. Sekali haja. Bayangkan itu sepenuh harian, sepenuh tahunan baibadah haja di situ, tapi ada kebencian di hatinya lawan anak cucu Rasulullah, maka neraka jahanam nang akan tempatnya itu. Naudzubillah min dzalik. Nah, jauh handak manangkap sidin, handak manyakiti sidin, manyakiti hati anak cucu Rasulullah haja gin, sadikit haja tuh. Inilah nang maulah negeri kita kadada berkahnya, kada tapi ada berkahnya. Karena apa? Banyak orang-orang nang manyakiti hati anak cucu Rasulullah. Jangan sedikit-dikit handak manyakiti hati anak cucunya Rasulullah, dzurriyyahnya Rasulullah, para habaib, apalagi habaib itu benar-benar managakakan jalan datunya, dakwah datunya. Itu dihalang-halangi. Ya kalo, wahini, masya Allah, kita doakanlah hari Selasa itu sidang daripada Habib Rizik, mudah-mudahan sidin dibebaskan oleh bubuhannya nintu nah, kada tahu bubuhan apakah nintu. Nintu. Insya Allah. Kita doakan sidin, mudah-mudahan para habaib nang berjuang di sana. Sekedar informasi, kada apa kalo guru ini. Ih, tiwas guru ini taka mic nih, kada tahu ai dah tangan udah. Mic taka tangan nih kada tahu ai dah. Insya Allah. Kada apa, cari ja ulun. Bisa jera guru ini menyuruh ulun ke sini. Itu Habib Hanif, Habib Alwi, itu Ustadz Sobri Lubis, Habibana Rizik, Habib Raihan, Habib Bahar, itu di penjara. Insya Allah Habib-Habib nang, apa namanya, tegas lah. Nah, masya Allah. Itu kita doakan mudah-mudahan sidin diberikan kesehatan, mudahan dijauhkan daripada mara bahaya, daripada kezaliman-kezaliman orang-orang nang handak menyakiti sidin. Mudah-mudahan bubuhan itu taubatan udah, ranai. Bila kada hakun taubat, mudahan matian. Nah, amin. Ya, inggih. Ngalih ai urang manusia nang kaya ini dijuringi mic, kada tahu apa-apa. Masya Allah lah. Itu bukti kecintaan kita lawan anak cucu Rasulullah. Nah, mungkin itu saja, mengkabulkan hajat guru nah, membacakan manakib sedikit barang ya kalo, insya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأكرم قوما لخدمته، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه ورقات قليلة تحوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الربانية والعالم الصمداني أبي البدل الذي يتبعه التالي ويرجع إليه الغالي، شيخ طريقة السمانية في المنطقة البنجرية، الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، سميناها بغية المحبين، ونسأل الله الكريم المنان وننزل بعناية سيدي ولي أدنان أن يجعل نفعها دائما سيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان، ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دوام النعم والامتنان. آمين يا رب العالمين. Asli ulun bingung nah membaca manakibnya mulai mana. Ulun yakin semuaan di sini cinta kada lawan Abah Guru Sekumpul. Cinta kada? Ulun betakun, cinta kada? Nah, cinta, masya Allah. Cinta itu perlu bukti. Jar ulun tadi, tak kenal maka tak cinta. Bepadah cinta tapi kada tahu lawan urangnya, asal muasalnya kada tahu, tempat lahirnya kada tahu, itu cintanya karamput. Ulun betakun nah, Abah Guru Sekumpul itu lahir pabila, tanggal berapa, malam apa? Bilanya dapat, ulun barii. Nah, apa? Apam, apam. Napa? Nah, bilanya dapat nah, ulun barii nah, ruku lain. Ayo ha, bilanya dapat barang ham nah, apa ada di dompet? Siapa ada di dompet? Ayo, siapa nang tahu cinta kalo lawan Abah Guru Sekumpul barataan? Nah, siapa nang tahu, ai tanggalnya barang nah. Adakah nang tahu? tanggal Hijriah lawan tanggal Miladiah. Nah, ini surban nah, ayo ha. Masya Allah. Binian lakian kah? Surban binian jangan kalau karindangan. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Inggih. Kacau majelis pian guru ini betulun nih. Bila membuka Google kada sah. Nah, kada. Supan ya kalo, nah iyanya supan takulir ya kalo, baduit aja intinya tuh, kada handak ya kalo, tawadu. Nah, kita langsung aja lah. Dan ketika radhiyallahu an dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekira jam 2 malam. Nah, Arba, malam Rabu, 27 Muharram tahun 1361 Hijriah. Nah, atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah. Ketika itu matanya radhiyallahu an hanya terpejam dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya. Serta tubuhnya pun membiru hingga neneknya yang bernama Salbiyah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Dan dengan berkah doa daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya beransur-ansur merah seperti warna bayi kebiasaan dan tangisnya pun mulai terdengar. Akan tetapi, tiada radhiyallahu an itu mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau menghisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Dan setelah beberapa lama diketahuilah bahwa radhiyallahu an mau menyusu kepada ibunya manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya, yakni yang bukan mahram. Nah, ya sedikit ya kalo. Ciri-ciri wali sidin itu sudah terlihat mulai sebelum, mulai hanyar lahir itu sudah terlihat. Apa di sini tadi disebutkan, kita kada kawa membaca sebukuan ya kalo, Masya Allah, kita ambil pelajaran gin. Sidin mulai lagi halus bayi sudah mencontohkan, sudah memberi suri tauladan, pelajaran gasan kita. Bahwa napa sidin lagi halus kada hakun disusui amun ada nang melihat nang lain mahram. Nah, ini pelajaran gasan kita ya kalo, mun anak tuh handak baik jauh-jauh ya kalo, handak jadi wali, jangan, ini pelajarannya manyusui pambarang. Nah, situ pelajarannya. Di higa lawang, di pinggir timbuk, oh masya Allah. Iih, maka kaduanya takaluar. Iih, kasian nang lalu pakaian, maka tai bagigi lagi kai. Bisa pidah pulang. Kada melihat lagi truk di muka taranjah. Aur malihati nang nintu teh. Han. Dan adalah namanya radhiyallahu an ketika masih kecil, yaitu Qusyairi, kemudian diganti oleh orang tuanya dengan Muhammad Zaini atas permintaannya sendiri karena mengikuti nama seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Jadi baik jua nama itu pian mengikut, nah, orang-orang nang baik. Nama itu adalah doa. Jangan nama nang babarang aja. Minimal buati Muhammad barang. Kalau kadada Muhammad, buati nama-nama para habaib, nama salafun saleh. Nah, nama itu adalah doa. Ya Rabbi warhamni syaikhina Abil Badali wa sub fi qabrihi rahmanu ni'am bijahi Rabbana husnil maqam zidana wakhtim bi khatimil husna ma'as salami wa salli ya Rabbana ala nabil Hashim wal ali wa sahbihi ajma'in kullihi kullihimi amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja dari ulun. Kepada habaib mohon maaf apabila kata-kata ulun tadi Pada jamaah semuaan, pada ulus, pada guru juga, apabila kata-kata ulun tadi ada banyak nang kurang pantas atau kurang baik, mohon dimaafkan karena ulun bukan ahlinya, intinya bukan ahlinya tadi nah, kadada ilmu napa-napa karena hanya mengkabulkan hajat daripada guru tadi. Mudah-mudahan kita berataan dapat keberkahannya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan daripada Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita dapat keberkahan dari Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kita pada akhir hayat nanti ditalkinkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah tidak matikan kita sebelum mata kita memandang wajah suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak matikan kita sebelum kita bisa bersalaman yaqdatan wa manama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah kumpulkan kita di surga bersama dengan kekasih kita Sayyidil Wujud wa Imami Kulli Sababil Maujud Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.